Timia kemang. Amen area ko ke nili. Ningkan phong mong BJP government wang det pen api. Tim kar Bangalore nili sing det pen pi. Lak pura suri trokerai si lo bon hodak na tumla achievement na bukalong theklong ji. Panong le pota tonel. Nili along kapek lam ka chepe choy. Public interaction. Lasot ke dam long le pota ke long le tu pik lang pusi akoy na ngapi. Mondor tum SK tum lapen secretary tum officer tum kapang kribe ajoy ne pen long le pota ke claim long le tum du ulang lapen ke abha tum ke pulon tum ke bifam ke andun ji aja kong tabe tangka puisa lai tabe lai gute nili matha pensi ni tum chingwai pensi ye purthimi akamang 1.0 pamen irponsi lak si chiklion troka mole tum ake joy pen long le pota pielo bifam da ke joy ke lapen long le pota na chen nunji phanta ke dam ke bang awar saita council principilo lapen ke choke junta council principil lapen ang parta muni tumalong along nili dam thulo okulong le pota ke long le tu dula la si loge nili division en lo oko porthimi akemang 2.0 wamen en ponsi oko lak sinon ron pon popinida amre consciency long suri ke thomra bang pharoini abang pu ang phia tum phan long le pota ron pon lo lapen ke laso ke ron along na tum da thek long lo pula dak keruni pinyali pen dak jirige deng atwar election na prang ni lam chaka teng pen laso tawar bang pu pon long lo lapen ke ajil ding klui ka petang te amrenga dolong lata nili dino sike ban lo lapen non pu pon long lo lasi si pen ka ching thura saing deng tame klem pon mom lo aja ka tum utte taron ejike ang ton siron counter do sob long eji malo ke long li pu abang nang khan la da counter do eji la ta ya nili pini first time na lika reporter ke ai panchuro nai nili arju thu pompen eta la gutiang ton da isanar complain ave pilang alo tinalo counter si bikok lo la mondor sk tum la amen ke tu an ke bang suri ke thomra bang pharoi ni tum ke ron Para ya tum sar la apply dun pot pot senang lele tat tila sar ya tum ba. ala kai apply tum ken nang li nang chi la bang non nili nang li si chini lang la sonjong si do pulong te nili phan complain isinang pijarno return nili ako yaro mondor sk tum bhan nili hukum pitit Sar la chiche yung je penga chi song tum siyo. nili pulo ke kaita nili ke alang tum phan la so apijar bijara long de la so putha ka che song tum phan nili kaita chuning ri lo la so parang da high power committee nili leke sengali uliram terang proposal abari me minister abari mle as si general secretary barim alang le proposal teng pensi high power committee ke dake dr jointorong pita dolo dr mansing rong pita dolo dr dharam singh teron ta dolo johnson b ta dolo la pen ksa ro phota dolo mp ta dolo nili sia chairman lo odak chingwai sar huliram terang mata dolo chingwai sar pen si kopipia sang dengma high court case do bomo hot banket documents nang pino original documents banket council long ta bedelo revenue office ta bedelo ha lasi original documents ke hang high court lasi la longji ne pusi hu Darjeeling da piridam lo la prang hoda ta du kok tai pulo la pe da Guwahati da piridam Shillong da piridam lo la pen kya ko abhak dum lo da ta pondet posipu Darjeeling da ka le piridam lo Sikkim da piridam lo la pen kya ko Shillong da piridam lo Guwahati da piridam lo la pen ke Delhi da piridam lo api hu London ta Elvin teron pen Dharam teron na phansi ke toisi Central London Lower London la pen ke la hinia museum long ka peram dal North London la pen Central London la pen South London a museum long ta peron piriam lo da bang ke aprang abarim British tum ke da kachari hot a documents la khorsing terang pen chenglok aprang ari sui jang tum governo phan kang thum karte la he photo ke long ya documents long ya sita la so pgr original documents long le la si ni tum chedan bom la pen ani sige chunvek ji la penil to proposal ki pie da ke pgr visa long ke non ke airport la si la airport yong si government pen nang gan bek pola ke la dolo pulong de la ke thagle bek pola ke dam bek nang ko la si le tum ka ching ki je than oson si kes ke hai ma hola tum dana chera petu dunang pola tum ta abudi nang ri nang po sar thepang cholong le kes chedan la nikan dolo hai delo thagle del ke tum theklong lo ke lang judu koloni ben khan bosti
ningkan nge thom bak do aprang thangle hoi lo pat high court pl case pi de lo na stop check lo loge loge ne tum ko chedan chedan ningkan thom pi hai de lo itum thangle la bare bare mondir bare bare masjid bare bare building aim da thangle ya lo kente la pen langkai janta lo ke langkai janta ram ya tum lo case pi de lo loge loge ko itum hai de lo phi bang ke cheklo yon tro ka phi ke thangle thu de lasi haiji la pen ke dake mo mesen na saing de tum klem nong sir ako lang tum yong si ako ning hang lo prong te hokpet pulong dil tum long sinang cerap cetu tu nang po kali magalang